Pamirsa, Presiden RI Joko Widodo galahé lintang nglaksanayang kunjungan kerja ke Provinsi Bali. Ring pamarginyané, Presiden Jokowi naenin ngrauhin SMK Negeri 3 Sukawati, Gianyar. Ring SMK Negeri 3 Sukawati, Presiden taler magiang adiah sepeda majeng sisia sané sida nyawis pitakén Presiden. Agenda kapertama Presiden Jokowi ritatkala rauh ka Bali inggih punika rauh ka SMKN 3 Sukawati Gianyar. Presiden rauh sawatara 10 semeng. Pangrauh Presiden kasanggra dahat meriah olih sisia SMKN 3 Sukawati antuk ngibarang bendera merah putih. Selanturnyané Presiden nyelehin kawéntenan sekolah miwah fasilitas sekolah. Presiden raris magiang hadiah marupa sepeda majeng sisia sané sida nyawis pitakén dané. Pangrauh ka SMKN 3 Sukawati wantah pinaka silih tunggil édan kunjungan Presiden Jokowi salami ring Bali. Ya, ini memang SMK 3 Sukawati, Kabupaten Gianyar, Provinsi Bali ini memang sangat relevan dengan Bali, utamanya di bidang pariwisata, karena di sini ada jurusan tata boga, perhotelan, tari, pedalangan, karawitan, musik. Semuanya relevan dengan pariwisata di Bali. Saya kira SMK-SMK seperti inilah yang dibutuhkan untuk provinsi-provinsi yang menjadi destinasi wisata. Antuk selanturnyané, Presiden Jokowi ngrauhin Pasar Bulan Sukawati, raris matemu langsung sareng pedagang ring pasar. Kepala Pasar Bulan Cokorde Gede Yudiana merasa dahat bangga sida nyanggra Presiden RI. Risampun nyelehin langsung tetiga genah ring wewidangan Gianyar, Presiden Jokowi raris karencanayang ngrauhin World Hydropower Congress ring Nusa Dua, Bali. Gung Istri, Bali TV.